chicos y chicas, vamos a hacer este filtro. ¿Cuál quieres más? Si eliges este, dale like. Si eliges este, suscríbete. No sé, pero a ver, es que se ve tan bien, ¿no? Tan feo. Gracias, ahí está. Nadie supera este. Ay, no, ese gatito. Estos dos. Era lo mismo, pero bueno. Y este. Bueno, ya terminamos. Chao.